En este video vamos a realizar la apertura de este candado Sisa E22010 de 50 milímetros. La letra E imagino que implica que este es un candado multipunto, como pueden ver. Ven, aquí está la llave, 6 pines. Vamos a ver si se puede ver algo mejor. De todos modos colocaré fotos tanto en la descripción del video de YouTube como en el post. Ven, 6 pines. Perfecta la apertura. Ven. Vamos a realizar la apertura utilizando ganzúa gozo de la caja negra. Vamos a acomodarnos. Okay. Esta apertura lleva su tiempo, nadie le quita, son 6 pines, pero se logra. Es la parte importante. Okay. Acá, poco a poco. Según se van colocando, el rotor gira mínimamente. Claro, el giro es mínimo, la verdad, pero se siente. Este video sí va a salir tardado. Bueno, y listo, señores. Abierto. Como podrán ver, Sisa multipunto abierto. Bueno, ahora que realicé la apertura, vamos a contar un poco el porqué de este candado en mis manos. Resulta que me fui a una ferretería y vi este candado a buen precio. Como pueden ver, tengo el papel original de donde vino en el blister sellado, ¿verdad? Es un Sisa multipunto M6, modelo de llave M6, ¿verdad? Y decidí adquirirlo y comprarlo pensando en que el candado sería algo complicado. La verdad es bastante intimidante la llave. Claro, no tiene pines pasivos, solo tiene 6 pines, pero igualito resultaba intimidante. Decidí comprarlo como un reto para futuro y desde el primer momento en que lo toqué, realicé la apertura al primer intento. No digo que se abra rápido, pero sí he logrado la apertura. Cada vez que lo agarro, logro la apertura, con lo cual me dejó bastante, pero bastante satisfecho esta apertura. De verdad me llena de orgullo haber logrado abrir este candado Sisa tan fácilmente. Bueno,
Espero hayan disfrutado del video y no olviden promover el lockpicking deportivo.